Rabu kelabu menyingsing pilu. Polo Sri Mulat meninggal dunia, dunia lawak berkabung duka. Air mata keluarga dan para sahabat mengalir bersama hujan yang turun di rumah duka. Sempat membaik setelah bergulat dengan riwayat penyakit paru-paru, mendiang tiba-tiba saja mengalami batuk darah hingga sesak nafas pada Rabu kemarin. Diberi pertolongan hingga sempat dirawat di rumah sakit, namun nyawa sang komedian tidak tertolong. Polo menghembuskan nafas terakhir di salah satu rumah sakit di Bekasi sekitar pukul 12 siang Rabu kemarin. Betapa dunia lawak benar-benar kehilangan salah satu sosok terbaik dan layak disebut sebagai legenda ini. Tergambar dari air mata banyak orang yang meratapi tubuh Polo yang sudah terbujur kaku di peti jenazah di rumah duka. Kosongin. Tolong dikasih jalan dulu. Kosongin. Ya, udah aman. Masuk, satu orang masuk. Gantian. Kasih jalan, Pak. Tiga hari terakhir Bapak sangat sehat. Tiba-tiba tadi pagi Batuk darah. batuk darah. Dan Bapak panik. Dan setelah panik Bapak sesek. Akhirnya saya bawa ke rumah sakit. Sampai akhirnya diambil tindakan sama dokter. Ya, dan ternyata Tuhan lebih sayang sama papa saya. Kepergian Polo menghentak banyak orang. Para sahabat tak pernah menyangka bahwa Polo Sri Mulat lebih dulu dijemput takdir maut. Apalagi Polo yang sempat bergulat dengan persoalan paru-paru hingga sejumlah penyakit lainnya tak pernah berkeluh kesah, selalu ceria dan sudah membaik kondisinya. Bahkan sehari sebelum takdir maut datang menjemput, Desi masih sempat berkomunikasi dengan keluarga Polo, mengungkap kondisi mendiang dalam keadaan sehat walafiat. Walaupun makanya berjelas, yang pasti udah meninggal. Grup ya udah, kita tahu semua. Nah, memang penyakit hematol itu sudah lama. Bapak riwayat sakit sebenarnya gula sih, diabetes. Bapak penyakitnya diabetes aja. Bukan paru-paru ya, Pak? Paru-paru itu ya udah akhir-akhir ini. Kemarin dulu pernah pengobatan 6 bulan dan udah bagus. Ini ceritanya kambuh lagi sakit yang kedua kali. Padahal juga Bapak udah stop, Bapak udah nggak ngerokok, nggak ini, udah hidup sehat. Polo dan dunia lawak membawa cerita hingga akhir hayat. Segala canda dan tawanya tak luntur termakan usia. Kondisi kesehatan yang naik turun juga tak meruntuhkan semangat Polo untuk terus berkarya. Bahkan tak sampai 1 bulan sebelum meninggal dunia, mendiang Polo masih syuting bersama sejumlah teman-temannya. Walau membawa tabung oksigen ke lokasi syuting, tapi Polo tak pernah meratapi kondisi. Muda itu bulan 2 itu kan syuting sama saya juga. Dia bawa tabung gas juga yang mana-mana. Jadi saya pikir apa sih sakitnya, saya juga nggak tahu persis. Tahu saya cuma paru-paru aja gitu. Terus setelah syuting 5 hari dia selalu istirahat di rumah sini. Masih kalau di grup WA-an tetap bercanda di grup. Ada tuh. Karena belum lama syuting bareng kan sama Pak Dipolo, sama Mas Tesi, sama teman-teman Sri Mulat itu ya. Itu terakhir. Nyaris tidak ada. Karena apa? Sampai dengan kemarin itu saya dapat kabar dari Mas Tesi sudah sehat gitu. Memang waktu taping kemarin dia sempat bawa alat oksigen kan. Itu memang jadi kalau sewaktu agak sesak napas dia pakai oksigen itu. Tapi kata teman-teman yang terlibat itu juga sehat. Selama taping itu nggak ada gangguan apapun gitu. Polo bukan sekedar legenda di dunia lawak.
ia menjelma jadi sahabat setia dan bijaksana bagi orang-orang di sekitarnya. Nama besar tak lantas membuat Polo jumawa. Pelawak-pelawak junior selalu dirangkulnya. Dan di balik canda, komedian satu ini dikenal sebagai sosok rendah hati, juga religius sebagai pribadi. Roy Martin adalah saksi bagaimana Polo tak pernah absen berkirim ayat saban pagi. Polo seorang yang sangat lucu, sangat cerdas, pandai menyusun kata-kata, dan sangat religius. Ya, kita silakan teman satu sama. Oke. Saya mendoakan dan saya ikut berduka atas berpulangnya Mas Polo ke rumah Bapak, tempat di mana tidak ada kesedihan dan kesakitan. Ketemu Mas Polo tuh waktu ulang tahun saya tahun lalu. Mas Polo pertama kali kenal sama suami saya. Terus dia bilang, Baika baik-baik ya, sehat-sehat. Mas Polo tuh orang baik, orang baik. Dengan segala kenangan indah yang ditinggalkan untuk keluarga, juga para sahabatnya, Polo telah menyudahi perjalanan di dunia. Tadi malam, setelah disemayamkan di rumah duka di Bekasi, jenazah Polo dibawa menggunakan ambulans menuju Madiun. Di sana, jenazah Polo akan dikebumikan. Rencananya hari ini jenazah Polo Srimulat akan diantarkan ke peristirahatan Terima kasih seluruh masyarakat Indonesia untuk Mas Polo yang di surga. Dunia komedi Indonesia sedang berduka di mana setelah meninggal salah satu komedian terbaik Indonesia yaitu Mas Christian Barata atau yang biasa dipanggil Mas Polo, menutup usianya di usia 61 tahun dikarenakan sakit paru-paru yang dideritanya selama ini. Sedangkan selama itu masih dalam proses pengobatan sebenarnya, tapi Tuhan berkehendak lain. Ya, dan tentunya kita juga dari keluarga Ihsan mengucapkan turut berduka cita dalam-dalamnya, walaupun Mas Polo Srimulat sudah tiada, tapi kenangan tidak akan pernah kami lupakan, dan tentunya juga buat keluarga dan juga sahabat semoga diberi ketabahan dan juga kekuatan ya. Amin.